Við erum sest hingað inn í göngugötuna, alltaf gott veður á Akureyri. Það er reyndar svolítið kalt, ég skal viðurkenna það. En við erum sest hérna með honum Andra og við ætlum aðeins að spjalla við þig. Það eru tónleikar framundan. Segðu mér kannski bara aðeins, hver er maðurinn? Ég veit ekki hvort að maðurinn sé rétt á orðið. Ég er svona... Ég er búinn að vera núna að semja tónlist sem að ég ætla að performera núna á laugardaginn á Siglufirði. Mér fannst gáfulegt að hafa fyrsta giggið fyrir utan bæ. Já. Svona tekur svolítið af svona, já, það er eiginlega alltaf auðveldara hvað sem er að spila fyrir framan fólk sem maður þekkir ekkert, sko. Ertu búinn að vera að spila lengi og semja? Spila lengi, já, semja, jú, svona frekar lengi. Ég hef verið lengi í tónleikaskólum og svoleiðis, sko, en svo áttaði mig á því að það væri langskemmtilegt, það var bara að semja tónlist, þannig ég hætti að vera í námi og bara, já, fór bara að semja. Og þegar þú ert að semja, sumir vilja skipta sér upp að þeir hugsa meira tónlistina og textinn kemur bara á eftir, eða eru textinn og ljóðin meira atriði? Hvernig skiptist þetta hjá þér? Til að byrja með gerði ég þetta alltaf bara þannig að ég byrjaði á hljómagangi, fann svo laglínu og sett svo einhver texta sem að passaði við. En í seinni tíð hef ég verið meira að byrja á textanum og búa til lag sem að passa við textan. Það er svona, var einmitt ég er nýkominn til landsins frá Belgíu, var í smá ferð þangað og það var mjög ljúft að sitja á börum og skrifa texta. Bara... Tónlist er svo oft ljóð eða skilaboð eða einhver að hafa eitthvað að segja. Já, ég meina, þetta er frekar pointless ef þú hefur ekkert að segja. Það er svona eiginlega neita ég nú til dags að búa til lag ef ég er orðlaus, þú veist. En svo getur tónlistin alltaf bætt við tilfinningu yfir eða stemmingu yfir orðum sem að maður kannski á einmitt ekki, vegna þess að orðin geta ekki alltaf lýst öllu nákvæmlega upplifunin, en einhvern veginn er tónlistin ennþá meira, allavega fyrir mig. Já. Þá finnst mér það skipta miklu máli. Þú veist, annað en að lesa ljóðið þegar að performerinn er komin. Sko, eins og ég sé það, þá er tónlistin eldri heldur en náttúrulega málið, sko. Ég meina, við sjáum bara öll dýrin er að gefa frá sig einhver hljóð og svona, svo fuglarnir syngja og allt það. Og þess vegna finnst mér einstaklega gaman að þegar, sko, textinn og lagið fara ekki saman. Gott dæmi þetta er náttúrulega eins og Mack the Knife eftir Kurt Weill og Bertolt Brecht. Það sem að þetta er lag morðingja en lagið er rosalega upbeat og maður finnur það að tónlistin nær lengra inn í heilann á manni heldur en textinn út af því að maður verður svona upbeat að hlusta á þetta en þetta er allt bara brútal morð, þú veist. Og svo tala nú ekki alla sögurnar af fólki sem vill hafa einhver lög í brúðkaupunum sínum sem fjalla bara hatrama, skilnaði og ömurlegheit og ástarsorg, en það bara einhvern veginn hljómar öðruvísi. Ég man alltaf eftir því sáingtíð, það var í den tíð þá var á Skjá einum þátturinn, brúðkaupsþátturinn Já. Já. Og ég man eftir því þegar það var par sem hafði valið það að hafa lagið Where the Wild Roses Grow eftir Nick Cave sem svona undir brúðkaupið og já, ég meina, þetta er morðballad, ég meina, þetta er á plötu sem heitir Murder Ballads, svo að ég meina, ok, alltaf. Það má, og fyrir utan það lagið er náttúrulega bara þannig að það hreyfir við manni. Það er mjög fallegt, þetta er mjög fallegt lag. Textin er ekki fallegur. Já, ekki kannski fallegur, en áhrifaríkur. Já, það má segja það. En sem sagt, þú ætlar að vera á Siglufirði, hjá henni líka Aðalheiði Eysteins í listhúsinu. Hún fékk nú menningarverðlaun DFF ef ég man rétt á dögunum og verður sýning þar og þú ert ekki einn að koma fram. Nei, ég er sem sagt með þetta tríó sem heitir bara Drinnic. Það sem sagt, nafnið kemur út af því að vinir mínir kalla mig Drinna, frekar heldur en Andra, og þeir einhverju vegna segja alltaf Drinnic K, rétt eins og að þurfa að aðgreina mig frá öllum hinum drinnunum og en
sem ætti ekki að þurfa sko. Nei. Ég veit ekki neitt annan andra sem kallaði Drinni, en ég er með hann hérna Volla. Wolfgang Frostasar, Já. þýskukennara. Nákvæmlega. Hann spilar á saxofón og harmoniku. Og svo er Alan McKay á bassa. Og hvenær er viðburðurinn? Hvenær má fólk mæta eða sér fyrir sér að kíkja á ykkur? Tónleikarnir byrja klukkan 8 á laugardaginn. Hvenær húsið opnar, ég er hreint ekki... Fyrir 8? Fyrir 8 væntanlega. Allavega get ég lofað því að húsið verður opnað á slaginu 8. Þá ætti að vera búið að opna nema við séum að fara að spila, þú veist, með fólkið fyrir utan húsið, sko. Þetta leysist. En ég er að spáði, það er að koma helgi. Ertu ekki til í að ljúka þættinum með okkur með smá nótum? Hvernig verður það? Þú ert með gítarinn. Ég er með gítarinn. Ég er alveg til. Hvað ætlarðu að taka? Þetta lag er, við erum að spila lög bæði með íslenskum og enskum textum, aðalega íslenskum, en ég ætla að taka lag sem er með enskum texta. Þetta er lag eftir mig. Mér er svona góð regla að leyfa sig að syngja á ensku, sko, nema ef maður ætlar að taka lög eftir aðra sem eru erlend, að búa þá til íslenskan texta. En já, þetta lag er eftir mig og heitir The Meaning of Life. Nihilistic Tendencies og er raun og veru þetta, ég er mjög heillaður af nihilisma, tómhyggju held ég að þetta sé kallað. Þetta þú veist með að alheimurinn er allt of stór til þess að nokkuð geti mögulega skipt máli og mér finnst þetta rosalega upplífgandi pæling, en alltaf þegar ég reyndi að útskýra það fyrir fólki af hverju mér fannst það upplífgandi þá grófi mér alltaf dýpra og dýpra inn í holu og þetta hljómaði alltaf meira og meira svartsýnt, sko. Svo ég ákvað að reyna að semja lag sem myndi koma sem jákvæða boðskapi til skila og það mistókst hrapalega, en lagið er fínt þannig að ég held því. Náði í gítarinn, ég held allavega það jákvæða við það er að maður verður þá ekki stressaður að fara að spila í sjónvarpi ef að þetta allt saman í stóra samhenginu skiptir ekki öllu. Nákvæmlega, maður þarf aldrei að hafa áhyggjur. En með þessu þá ætlum við að ljúka föstudagsþættinum að þessu sinni. Takk fyrir okkur í dag og góða helgi og gjörðu svo vel. Takk. Everybody is looking for the meaning of life. Some think it's to have kids and a wife. That's never been appealing to me. Pointless life in a pointless world sets me free. When I'm gone, life will go on. I'll leave nothing behind. No matter how you search, there'll be nothing to find. It may sound bleak, I might be a freak, but trust me when I say nothing matters anyway. All your mistakes and all your heartbreaks will soon be forgotten when you're buried and you're rotten. When everyone you knew say they're a joy, you will be forgotten too. I might be an underachiever, but at least I'm not a griever. I don't experience depression as long as I don't try to answer the ultimate question. It may sound bleak, I might be free, but trust me when I say nothing matters anyway. All your mistakes and all your heartbreaks will soon be forgotten when you're buried.
too. It may sound bleak, I might be a freak, but trust me when I say nothing matters anyway. All your mistakes and all your heartbreaks will soon be forgotten when you're buried and you're rotten. When everyone you knew said their adieu, you will be forgotten too.